Fidèles téléspectateurs de Savane TV, bonjour et bienvenue à ce Flash Info. Le procès de l'assassinat de Thomas Sankara et de ses 12 compagnons s'ouvre aujourd'hui 11 octobre 2021. Ce sont 14 auteurs présumés qui sont appelés à comparaître à la barre de la chambre de première instance du tribunal militaire de Ouagadougou. Ils seront 12 physiquement présents avec deux absents, à savoir Blaise Compaoré en exil en Côte d'Ivoire et Hyacinthe Kafando également en fuite hors du Burkina. Signalons que le dossier Thomas Sankara est né d'une plainte déposée en septembre de 1997 par la veuve Mariam Sankara et ses enfants. Mariam Sankara est arrivée hier soir à Ouagadougou. Elle se réjouit de l'ouverture de ce procès après plus de 20 ans de lutte. Elle dit regretter l'absence de l'ex-président Blaise Compaoré. À Bobo Dioulasso, dans la région des Hauts-Bassins, un accident de la circulation a fait deux morts et plusieurs personnes blessées. Il s'agit de la collision entre un camion poids lourd et un tricycle qui avait à son bord plusieurs passagers. L'incident s'est produit hier soir sur l'avenue de l'Union européenne. Selon la Brigade nationale des sapeurs-pompiers, tous les blessés ont été évacués au centre hospitalier universitaire Souro Sano de Bobo Dioulasso. Un autre accident de circulation, cette fois-ci à Ouagadougou, qui s'est produit ce week-end. Il a fait au total une dizaine de blessés au niveau de l'échangeur du Nord dans la capitale Ouagadougou. Il s'agirait d'un cortège de mariage dont certains membres étaient en pleine vitesse. Un des véhicules du cortège, un tout-terrain en pleine vitesse, se retrouvait sur plusieurs motos. Le commissariat de police de l'arrondissement de Bogodogo à Ouagadougou, courant septembre 2021, a mis fin aux activités de présumés délinquants. Le groupe est composé de cinq membres, en majorité de récidivistes. Ces individus se livraient au vol d'engins à deux roues, au trafic, à la vente et à la consommation des drogues. Ces présumés malfrats opéraient dans plusieurs quartiers de la ville de Ouagadougou et dans certaines villes du Burkina telles que Ziniaré et Pouytenga. Les investigations ont permis de saisir huit engins à deux roues, 11 téléphones portables, 26 kg de chanvre indien et des armes blanches. Hors du Burkina, en Algérie, l'ambassadeur d'Algérie en France, rappelé à Alger au début du mois d'octobre après de propos critiques du président français Emmanuel Macron, pourrait retourner en France. Les autorités conditionnent le retour de son ambassadeur en France par le respect total de l'État algérien. C'est ce qu'a déclaré hier dimanche le président algérien Abdelmajid Tebboune. Il a aussi souligné à propos de l'histoire algérienne et de la colonisation française qu'on ne peut pas faire comme si de rien n'était. Pour le reste, selon le président algérien, il s'agit de leurs affaires internes. Ce Flash Info est terminé. Merci de l'avoir suivi. Restez avec nous pour suivre le Flash avec Soumaïla Rabou. Au revoir. D pʋʋs la barka la d pʋʋsa Trésori Landu sẽn da rɩkd ne nasaar n de n taasd yãmba rat n yetɩ Savan TV kiba koeesãm d sẽn pʋʋs yãmb sẽn yibe loogr poore d na n kẽnga waga 2000 salle de banque n tɩ wilg yãmb yaa rũndã yibeoogã la buud b sẽn boond tɩ président Thomas Sankara ne poorẽ dãmbã 17 kʋʋba wɛɛngẽ wã pakd woto ne b na n bʋʋ neb 14 sʋkã président Blaise Compaoré, Hyacinthe Kafando, Gilbert Genger woto ne wilgame tɩ bãmb loogr poore neb me na b la n kelse neb sẽn yaa wakaset rãmb wotone mikame tɩ neb a yiibu n pa na n zĩnd buudã zĩig wã président Kouda Blaise Compaoré bãmb vɩ Côte d'Ivoire 2014 a tɛka Hyacinthe Kafando 2015 a tɛk me ned pa mi b sẽn be zĩig ninga ye. Président Thomas Sankara pagã Mariam Sankara b yɩ faransẽ n wa ka ne yʋngẽ n na n paam rũndã yibeoogã n yɩ kaset ne buudã sẽn na n sɩng wotone wã tɩ b wa b maana koɛɛg wotone n wilgi tɩ bãmb sũurã noomã ne bʋʋda sẽn na n sɩnge yʋʋm 64 loogr poore la bãmb sũurã sẽn wa n pa tɩ noom zĩig ninga yaa président Blaise Compaoré n pa na naag bʋʋda wotone wã. D sã n kẽnge Burkina Faso, na tẽmsã yiib n soaba Bobo Dioulasso na n tɩ wilga yãmb tɩ sor zug fõbo n maan beene. Wotone neb a yiibu n maan kaalem sãn pʋgã yaa wʋsgo. Wilgame tɩ yaa moen-bil yaa camion n fõ no tãabã wotone tricycle n da rɩke neb ka tɛgse. Wilgame tɩ yaa avenue Union européenne la sor zug fõoba sẽn maana tɩ a pãa piirãmb sẽn wudg tɔ-tɔ n kẽng zĩigẽ wã b rɩka sãn pʋgã n kẽng Bobo Dioulasso log tɩ rɩd kẽeng wã, Centre hospitalier universitaire Sourou Sanou de Bobo. Zaame sor zug fõob me n maane waoogd kaane. Wilgame tɩ yaa échangeur du Nord sẽn da b tãn-pʋsẽne yaa neba sẽn yaa kãadem tigr pʋga mariage so-kẽndb wotone la sẽn kẽne tɩ sãage tɩ b fõ neba. Wilgame tɩ yaa moen-billi n boond tɩ kat-katã n zoe tɩ looge tɩ b tɩ fõ monte rãmb ka tɛgs wotone n kɩt tɩ sãn pʋga yaa wʋsgo. Waoodg kaane polis rãmbã sẽn be bogdgo, b yõga neb sẽn yaa pʋtẽ bɛɛgdb wotone n wilgi tɩ yaa neb a nuu n da sɩng n tʋm tʋʋm wẽnse tɩ b ra yõg pĩnna n lebg n bas wotone. Yaa neb n da kẽesd b mense wa wagd n pʋg wotone, b ra zuuda wa montɛm, b ra leb n koosda wa tab wẽnga sẽn boond tɩ drogue. Nin-bãmba rãmbã yaa waoodg kaan la b ra tʋmd tʋʋm wẽnsã n tɩ yɩɩda sags sẽn boonde tɩ tãngẽ, pĩsẽ, to-yiibẽ, sɩsẽ, kalgonnẽ ne wa zĩyã re ne pʋtẽng fãa ra yaa b no. Yaa rẽna tɩ polis rãmbã n wilgi tɩ bãmb n sɩng vɩʋʋsgã pʋga, bãmb paama montɛ a nii n yõg wotone n deese. B paama nug-n-bẽnsã n yaa téléphone portable dãmba bãmb piila a yembre. B leb n paama tab wẽnga n boond tɩ chanvre indien wã kilogramme 31 wotone ne bugraado n deese. Tɩ baase ni Algérie ni Faransɛ zoodã tɩ Algérie tẽngã taoor soaba Abdelmadjid Tebboune, b wilgame tɩ bãmb ambassadɛɛra bãmb da bol tɩ b lebg n wa ba yirã Algérie yaa na tẽngã. Bãmb tõeeme tɩ ka la ka b lebg n kẽng Paris yaa Farãns na tẽngã wotone tɩ yɛla kolsda weoogo. La bãmb datame tɩ bãmb ambassadɛɛra sã n wa na n lebe bɩ Farãs rãmb n kaset vẽeneg bala tɩ b segdame n waoog Algérie leta wa. Président Abdelmadjid Tebboune sẽn gom wotone leegr poore, wilgame tɩ Farãs rãmb segd n gãdame tɩ pa segd n maane tɩ yaa wa bũmb pa zĩndi Farãs ne Algérie soke. Zabr n zĩndi pa wʋm taab n zĩndi yẽ soaba yaa bɛɛl la vẽnse rẽnda nebã fãa sak rẽnda n keta mosã. Farãs rãmb bãng b yɛla, Algérie rãmb me b na n bãnga b yɛla. D pʋʋsɩ la baraka y kell sõng la y ges sõng yĩnga. D pʋʋsa technicien rãmbã barak wʋsgo wãna leb n kõd wakato Savan TV antenne dãmbã zutu.